Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, hari ini kita di Gampông Gelanggang Barô, Kecamatan Lapang, bak rumoh aneuk yatim yang juga merupakan anak mantan kombatan, yaitu yang sering disebut dengan Lah Cakra. Di rumah ini ada empat orang anak yatim. Adek kelas padum kah? Kelas 2. Abang? Kelas 5. Kelas 5. Abang saboh tu bak dayah, ha? Kakak bak dayah. Oh, kelas SMP. Kakak bak dayah kelas SMP. Oh, berarti na peuet droe aneuk yatim bak rumoh kondisi nyang lagèe nyoe rupa. Nyoe mandum ka plastik. Nyoe mandum ka geulapéh plastik. Bintéh juga plastik. Nyan ban kondisi rumoh aneuk yatim, peuet droe, nyan bubông, nyan bubông, nyan bintéh, nyan plastik. Jinoe takalon u dalam. Ngon lokasi yang sangat rendah dan meunyoe ék ié krueng langsung banjir. Mandum bubông ka meuplastik. Kak lôn tamong siat bacut. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyoe keuban kondisi dalam. Anak-anak kemak, eh? Anak lé ka tajak tamu ka dulu. Ya, kemak tu. Ka dithon na sang hana lé kamba, hana kamba na. Oh, mandum. Mati nyoe dulu. Inoe ju éh mandum. Hana kadang rumoh ayah ni, inoe si éh ladum macam inoe lé. Inoe hana pai lé. Nyoe bintéh nyoe, plastik nyoe. Bintéh, bintéh. Plastik. Plastik, awai. Plastik. Tiplek nyoe pajai kamu. Atai malam nyoe hana yaji ka beuhe, nyoe rokon hana yaji hana beuhe. Mana oh? Tahu mana? Nyoe tireh jaga. Ada tireh pingan. Nyoe iya beli rubah. Nyoe untuk teun nyoe. Nyan ban kondisi tempat aneuk yatim. Hah? Nyan na mempek wa. Hana subsidi. Pane bong plastik keu nyan man hana bereh on ureueng nyan lho. Plastik nyoe bèk dot, bèk tireh. Ang keu pike nak blah bau nak boh laén ni. Pih han, hai tha, hai theu lé. Hai theu lé ka hana punya, hana puru. Aneuk peudak bosan aja lé. Ka tarombak lé nyan mandum bara-bara. Nyoe mantong neuboh ilèe untuk sementara bèk jih. Bèk patah. Hah? Patah dah, takot patah hati nak miet. Pah bak teuk bak pageue pula. Oh, di hana kamba, ya lagèe nyoe kamba bi rumoh bi kamba, kamba bi rumoh. Nyoe bak bintéh pih ngon plastik. Ni nyoe bintéh ngon plastik karet. Nyan. Ban di luwa. Sementara di rumoh nyoe na peuet droe aneuk yatim. Pak anjong, na anjong. Nah. Anjong keudroe maté. Hana tak dah soal tani. Oh, na anjong.